Амар сайн, хүндэтэ харагшад, үнгэрһэн долоон хоногой гол һонинуудтай танилсуулхамнай. Студи соо Даша Шархунаев. Мүнөөдэрэй дамжуулгада. Иигээд лэ хэдэн тээһээ сугларһан хамаг буряадууд хэзээдэшье, ямаршье ушарта һалашагүй. Буряад угсаата арадай 16-дахи Алтарганай ехэ наадан үргэн дэлисэтэйгээр Буряад орондомнай үнгэрбэ. Түгэсхэлэй баримтанууд манай сюжедтэ. Эбтэй эетэйл, бэе бэедээ дуратай залууһаа хойшо. Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин дэргэдэ «Зүрхэ сэдьхэл» хүдэлгэмэ хэмжээ ябуулга олон зониие суглуулба. Буряадаймнай ниислэл табан үдэрэй туршада бүхы буряад угсаата арадай дура татама хэмжээ ябуулгада Оросой элдэб можо хизаарнуудһаа, хүршэ Монгол оронһоо болон Хитадһаа 35 000 гаран харагшадые суглуулаа. Нэгэдэлэй энэ һайндэр тухай тодорхойгоор манай хөөрөөндэ. «Алтаргана 2026» ехэ наадамнай түгэсэбэ. Энэмнай июлиин 2-һоо 5 болотор үргэлжэлһэн байна гэжэ һануулнабди. Фестивалиин хэмжээндэ Монголһоо, Хитадһаа, Кыргызстан болон бусад гүрэнүүдһээ бүхыдөө 5300 хабаадагшад сугларһан байна. Тус фестиваль хаанашье ажаһуудаг буряадуудые нэгэдүүлһэн үндэһэн соёлой шухала үйлэ хэрэг болоно ха юм. В Бурятию приехало более 5300 человек. Это только участники. 3800 — это участники культурных мероприятий, 1500 спортивных мероприятий. Это рекорд Алтарганы. 15 хотонууд сооһоо ерэһэн болоно гэжэ хэлэхэ байнаб. Эндэмнай тэрэ хэлэхэдэ хэлэжэ байна гээшэ даа. Калининградһаа Камчатка болотор болоно гээшэ, Санкт-Петербургһаа Владивосток болотор, Магаданһаа ерэһэн гээшэ байха. Эндэ Красноярскһаа юунүүд гэхэ мэтэ олонтой ерэһэн байна. Энээнэй хажуугаар хари гүрэнһөө гурбан тээһээ ерэһэн болоно манай диаспорын буряадуудаймнай. Энэмнай Франциһаа болоно, Казахстанһаа, Кыргызстанһаа ерэнхэй. Эдэмнай хуу сугтаа хэды 200-һаа нааша хүн ерэнхэй. Буряад Уласай Толгойлогшо Алексей Цыденов нютаг ороноо түлөөлжэ, абарга болоһон тамиршадта Дамдин Жалсараевта, Булат Дугаровта, Зоригто Ухиновта, мүнгөө һайхан дангина басаган Ойлун Жагбаевада УАЗ-Патриот түхэлэй автоунаануудай түлхюурнүүдые барюулаа. Мүнөөдэр жэн соогоо алтан медаль абаха гээд шүүгдээб. Тиигээд ехэ муу байгаа. Муу байгаа, тиигээд бэеэ баряад, абарга болохо гээд настраиваться болоод, тиигээд шүүгээл даа. Алтаргана нааданай туг хүршэ Эрхүү можодо дамжуулагдаа. 2028 ондо бүгэдэ буряадуудай ехэ наадан Эрхүү можодо үнгэрхэ. Иигээд лэ хэдэн тээһээ сугларһан хамаг буряадууд хэзээдэшье, ямаршье ушарта һалашагүй, Алтаргандаал бүхэ үндэһэтэй арад зон. Туяна Шултунова, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ. Улаан-Үдэдэ гэр бүлын, инаг дуранай, үнэн сэдьхэлэй һайндэртэ батаб эхи бүлэнүүдые хүндэлэн ёһололго юрэ заншал бэшэ, харин гэр бүлын үндэһэ һуури бэхижүүлхэ талаар гүрэнэй бодолгын һүүлдэ тэмдэг болобо. «Инаг дуранай ба үнэн сэхэ байһанай түлөө» медальнуудаар 70 гаран гэр бүлэнүүд шагнагдаа. Июлиин 8-да Оросой Холбоото Уласай дэбисхэртэ гэр бүлын, инаг дуранай болон үнэн сэдьхэлэй үдэр заншалта ёһоор тэмдэглэгдэдэг. Энэ һайхан һайндэртэ дашарамдуулагдан, Буряад Уласта 2014 онһоо аяар 900 гаран гэр бүлэнүүд «Инаг дуранай ба үнэн сэхэ байһанай түлөө» медальнуудаар шагнагдаһан байна. Сегодня мы чествуем около 70 пар семейных со всех районов республики. Это семьи, которые прожили более 60 лет в совместном браке. Семь пар у нас сегодня более 60 лет в совместном браке. Около 27 семей у нас будет более 50 лет в совместном браке. 38 семей у нас многодетные семьи. Из них половина — это дети, которые воспитали более пяти детей. И сегодня ещё одна награда, такое общественное признание от правительства Республики Бурятия за верность родительскому долгу. Награждается семья, которая воспитала девять, из них двое приёмных ребятишек. Это тоже такое признание и, наверное, образец для подражания многим нашим семьям Республики Бурятия. Арбаад жэлнүүд соо хамта ажаһууһан гэр бүлэнүүд Буряад Уласай үндэһэ һуури, гол омогорхол болодог юм. Энэ холбоонууд хадаа сэсэн ухаа, түүхэ, үндэһэн ёһо заншалнуудые үри хүүгэд, аша зээнэртэ гамтайгаар дамжуулагдадаг. Хүндэдэ хүртэһэн гэр бүлэнүүд хадаа мүнөө үеын залуушуулда ёһотой жэшээ болоно. Тэдэнэй хэлэһээр, бэе бэеэ хододоо дэмжэжэ, хайрлажа, инаг дураяа нангинаар сахижа ябаха шухала. Үхибүүдтээ хэлэхэдэ, эдэмнай хуу һайн ябана даа, ажал хэжэ, үри бэеэ эдхэжэ. Тиигээд лэ элүүр энхэ, амгалан тайбан, иигээд лэ үндэр наһа наһалжа ябаг лэ даа. Мандаа һайханаар үргэнэ даа, харана, үргэмжын хүсөөр энэ наһа наһалжа һуунабди даа. Тиигээд танай нюуса гэхэдэ ямар бэ? Хэлэжэ үгыт даа. Нюуса, тээ, юун гэхэб даа. Эбтэй эетэйл. Бэе бэедээ дуратай, залууһаа хойшол ябаһан хоёр эбтэй ябаабди. Бэе бэедээ хамһалсаад лэ. Но не зря говорится, любви и верности, это тэрэмнай тоже зүб лэ даа. Һайн ябанал даа. Ябаһаар байтарнай иигэжэ 50 гаран жэл үнгэршөөл даа. Ойлгогдоошгүй элдэб юумэ наһан соо болоо юм ааб даа. Һайншье, уйдхартайшье гэхэ мэтэ. Тиимэһээ иигэжэ мүнөөдэр хүрэтэр иигэжэ ерэһэндээ би зосоогоо бодоходоо ехэл баяртай байнаб. Уласаймнай хүн зониие ниигэмэй талаар хамгаалгын яаманда «Гэр бүлэ» гэһэн үндэһэн түсэл 2025 оной январиин 1-һээ эхи абаһан байна. Энэ түсэлэй хэмжээндэ үхибүүтэй гэр бүлэнүүдые, үндэр наһатайшуулые дэмжэхэ элдэб арганууд бэелүүлэгдэнэ. Жэл бүри эмхидхэгдэдэг «Ёохорой һүни» гэһэн хэмжээ ябуулга Үбэр Байгалай хизаарай арадуудай угсаата зүйн музей арадай зэмсэгүүдэй, жэнхэни буряад аялгануудай абяануудаар дүүрэжэ, түүхэтэй нэгэдэлгын дабтагдашагүй оршон байгуулжа, үндэһэн хубсаһа үмдэһэн хэдэн мянган айлшад нангин хатарта нэгэдээ. Үбэр Байгалай хизаарай арадуудай угсаата зүйн музейн дэбисхэртэ заншалта болоһон «Ёохорой һүни» гэһэн ехэ наадан үнгэрбэ. Тус фестивалиин хэмжээндэ болоһон нютагай ёохорнуудай мүрысөөн 15 бүлгэмүүдые суглуулаа. Юуниинь илгаатай бэ гэхэдэ, мүнөө энэ жэлдэ Алтарганатай тудаа гээшэб даа. Тиигээд Алтарганатай болоходоо манай нааданда олон ондоо Забайкальска крайһаа, Эрхүүһээ, Шэнэхээнһээ хуу ерэжэ өөрынгөө ёохороо харуулна. Тиихэдээ манай ёохормнай үшөө баяжажа, үшөө дэлгэржэ, үргэнөөр боложо байһан шэнги. Тиимэл илгаатай. Ёохор бүхэниие хүндэтэ жюри, уригдаһан айлшад, мүн «Байгал» театрай гол зүжэгшэд сэгнэһэн байна. Намда ехээр, намда захааман һайгшаг даа, аймаг. Аха. Тиигээд Түнхэн тоже гоё байгаа, но тиихэдэ тэрэ саанань нэгэ заахан юун болоогүй гэжэ минии һанаанда байна. Тиигээд за, тиигэбэлшье Түнхэмнай ходо ерэжэ ехэ гоё юумэ харуулдаг. Тиигээд Яруунынхид тэрэ наһан, Эрхүүгэй тэрэ Осинская гээд эндэхи хүнүүд байгаа, наһатайшуул. Тэрэ ехэ тоже намда ехэ һайшаг даа. Наһатайшуулнай ерэжэ баһал тэрэ маягаа харуулха, тэрэ орой манда тэрэл хэрэгтэй. Аха, залуушуул илангаяа тэрэмнай хаража, бидэн абана ха юм даа. Добун, добун газарта. За, намайе хараад. Бэлэн гүт? За, эхилээ. Манай Санагада 50-аад, 60-аад он соо ехэ ёохороо хатардаг, тэрэ эгээ хатарха сагынь байгаа. Тиихэдэ тэрэ үеын минии эбэй баабай хуу шадаха байдаг байгаа. Тиигээд тэндэһээл энэ мүнөө болотор нэгэ бага хубинь үлөөд ябана гээшэл даа. Энээнһээ гадна «Байгал» театрай зүжэгшэд һайхан тоглолто харуулжа, мүн лэ хэмжээ ябуулгада хабаадагшадтаяа үндэһэн ёохор хатараар дүй дүршэлөөрөө хубаалдаһан байна. Түгэсхэлдэнь суглараһан айлшад гар гараа барисалдан, заншалта ёһоор түүдэгэйнгөө гал тойрожо, асари ехэ ёохороороо дүүргэбэ. Туяна Шултунова, Иннокентий Тубаев, Галсан Шултунов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Хүндэтэ харагшад, иигээд дамжуулгамнай дүүрэбэ. Буряад ТВ субагай дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.